allá, tío? Esa es la vista para ver los de 11, boludo. En el primer tiempo lo llenaron de goles, boludo, y ahora no le puedo meter ni uno. Es el número 10, es el Messi, boludo. Sí, aparte lo redominamos, boludo.
peluquín. Juega con Manu. Qué barrerdo el pibito ese, boludo. Es el puto Gambetta, boludo. Hace pibito, al número 10. Me hace eso en la cancha. Eso me hace en la cancha y le barro, lo dejo muerto, boludo. Hace que barrerlo todo, boludo, eso. Al día hay que marcar, boludo. Che, ¿cuándo van a meter el primer equipo, boludo? Ya lo tiene que meter. La nena, amigo, no sabe dar laterales. ¿La nena? ¿Por qué? Mía, ¿qué posición sos vos? ¿Cuál es tu preferida? ¿Cuál es tu posición preferida? Ahí metieron al mejor equipo, al que marca goles.
Ciro, Ciro, ¿quién va de medio? Ciro, marcó 800. Toby, es corner. Es corner, chicos. Ahora sí, boludo, le van a meter más goles. Hoy día tenés que marcar 20 goles. 20. Amigo, el arquero no llega ni a parar. Ciro, el arquero no llegó ni a parar. Che, vos no te decís que vamos a estar. ¿Vos decís que vamos a estar tercero o vamos a ser cuarto? Depende. Depende, porque sí que Mallorca Amarillo perdió el partido o tuvo menos goles, creo que iríamos nosotros, porque metimos 4. Depende cómo fueron ellos. Así que estamos cuarto, pero te digo. Mira cómo lo han metido, boludo. Enzo, estás aburrido, ¿no? ¿Estás aburrido? No te llega ninguna, boludo. Partido. Este está en parcial nomás. ¡Uy, Rudiger, amigo! Lo vas celebrando, ¿no? A los Rudiger. Mal, boludo. Que por fin marca 3 goles en un partido y en un entrenamiento. Che, tío, la verdad, ¿viste el 10 cuando nos tocó contra nosotros, boludo? No pudo ser una mierda. Y ahora acá nos vas a hacer un poquito más. Mal. El Di jugó con nosotros, pero no hizo nada. Nomás le tiró un caño a Tommy y después todo lo que hizo todo el partido. Después hizo el caño y después nomás correr, perder la bocha. Y errarle frente al arco, boludo. Para mí también, ¿viste la que Santi pateó, en la que no marcó gol? Sí. Cuando yo estaba solo, me la pudo haber pasado también ahí. Mal, boludo. Había veces que Bastian o Benjamin tenía que pasar y le pegaban al arco, boludo. Ay, Benjita. 11-0. No, 12 creo que van. 13, 12. Al Bayern. 40-0 le ganó. ¿Pero qué? ¿Al Bayern en serio? ¿O en FIFA? ¿En qué? Ah, en el FIFA. Solo lo tenía más fácil, seguro. Porque para que le gane 40-0 al Bayern en FIFA, tenés que tener... Ayer ves, cuando yo estaba jugando con el papá de Toby, le gané 8-2. a los Bayern de Barcelona, amigo. Encima él estaba jugando con el Real Madrid y yo con el Bayern. No, tío, la verdad, y sabés, porque me creé un modo carrera, viste, me creé un modo carrera en un jueguito que tengo en el celular que se parece al FIFA. Bueno, boludo, me lo creé y estaba jugando en el Bayern, pero después lo borré porque me gastaba mucho batería. Falta el gol de Toby nomás. Mal, boludo. ¿Tu hermano marcó gol? Sí, 3 marcó, 3 creo que marcó. Lo mató, boludo, Diego marcó. Diego marcó tu hermano. Toby, marcó 3 goles también vos. 3 goles.
Benja, ¿cómo era tu festejo? No, a lo solo, no. Ay, Pero el festejo a solo. Che, Benja. después le digo, después cuando termine el partido le voy y Si le es digo. así, hizo el de solo. Sí. Son festejos. No, bro, yo tengo un festejo. Sí, como que Toby se fue arriba, ¿no, boludo? Yo tengo un festejo, amigo, mirá. Mirá, Lauti, te hago un festejo. Ay, bueno. Toby Prime. Lo que Toby es el asistidor. Dos asistencias tiene que tener. Sí. Como que a todos le quedó la manera de market, ¿no? Che, esta delantera ya no va a perder. Este día no lo va a olvidar nunca. El día donde me marcaron más de 10 goles. Che, tío, la verdad. Como que te... Ojalá el año que viene con este equipo y ser que Y sí, te va a... amigo le marco 40 goles. Igual depende, porque son diferentes los grupos, boludo, ahora. Si fuera 2013 y el año que viene estábamos, amigo, íbamos a marcar. ¡Qué golazo! Ciro, fue parada, estaba bailando todo. Dejalo, boludo, ya está. Amigos, que no va a marcar un gol, va a ser raro. No. ¿Quién es el que le pone los títulos a los videos? Mi viejo. ¿Eh? Mi viejo. En nuestro partido puso 2014 4-0. Otra estrella blanca. ¡Cinco goles! ¡Pará, boludo! Ciro Prime. 5 goles, amigo, ni vos. ¿Para qué me voy a caer, boludo? Pégale, Toby. Juan con Benja. No. ¡Andate arriba, Toby! Mano. ¿Cómo que no cobra? Che, pero ¿cuándo le pegó la mano, boludo? ¿Cuándo le pegó la mano? Cuando me anularon mi gol. Había marcado un gol de Cañito. ¿Terminó? Si mirá, no terminó, amigo. Ah, terminó. Chete, Enzo, ¿cuánto ganaron? La cracks. Soy el MVP. No ataqué nada. ¿Cuánto hemos ganado? ¿21-0? ¿Eh? ¿Cuánto hemos ganado? ¿21-0 o cuánto? Como 17 más o menos.
Benja, ¿cómo era tu festejo?